ATR yayını devam ete. Men Elvina Sedulayeva eñ aktual meselelerni ve bizim milletimiz içün müim vaqialar aqqında musafirnen beraber söz yürsetecem. Yalta ve Aluştada tutulıp terrorizmde qabaatlanğan vatandaşlarımızğa yarın rus mahkemesi üküm çıqaracaq. Qırımda Asan Çapuhnıñ sağlığı içün dua keçirildi. Rusiyeli şaqacı Putinniñ siyasetini mısqılladı, Galkinniñ çıqışını millionlarca insan baqa. Ve yayınımızğa qoşulğanlarnı epsilerini selâmlayım. Ve bizim musafirimiz Sinaver Kadırov, Milliy areket iştirakçisi. Hoş keldiñiz, Sinaver ağa. Selâm aleyküm. Ve aslında işğal etilgen Qırımda, Vatanımızda mahkeme işleri devam ete. Rusiye nezaretinde olğan Qırımdaki mahkeme Tofik Abdulgaziyev, Rustem Şeyhaliyev, Raim Ayvazov, Cemil Gafarov, Farhad Baharovnıñ davası baqıldı. Olarnıñ epsilerini Hizb ut-Tahrir teşkilâtına alâqası olğanında qabaatlanalar. Martnıñ 27-sinde FSB tintüv keçirgen olarnı qanunsız qapattı ve Tofik Abdulgaziyev, Rustem Şeyhaliyevnen beraber kelecek sene fevralniñ 15-ine qadar apiste tutacaqlar. Конечно же, мы 5 лет уже говорим о том, что эти решения абсолютно незаконны. Более того, они нарушают гуманитарное право и международные договора, которые подключили, подписала Российская Федерация. Это, можно сказать, определенным образом военные преступления, да. Ну и только с этой точки зрения рассматриваем, в апелляцию подаем и потом подаем в международные инстанции, в частности, вот Европейский суд по правам человека. Mına siz eşitkeniñiz kibi, Sinaver ağa, tintüvler keçe, mahkeme işleri devam ete. Aslında siyasiy mabüslerniñ sayısı çoqlaşa, körgeniñiz kibi. Böyle davalar nege ketire bilir? Yoq, onı aslında aqlıñızda olsa, başında aytılğan edi, bu birinci mahkemeler aslında olğanda endi belli edi. Ekseriyetnen işğalcilerniñ siyaseti tamır halqına, yani qırımtatar halqına basqı yapıp, onı çaresi olğan qadar qaçırttırmağa. Çıqarmaq içün, öylemi? Qaçırttırmağa, Qırımdan çıqartma, özü çıqsın diye. Olar şimdi 44 senesini tekrarlamağa olar köz batırıp olamay. Niçün degende, şimdi vaziyet biraz başqaca ve dünya buğa qattıca ebet tesir ete bile. Amma olar kene de öz öz maqsadından, öz fikirinden qalışmay, eski fikirinden, Qırımnı asıl halqından, tamır halqından boşatmaq ve onı tamamile rus toprağı yapıp qoymaq. Ve mına yarın da Rostovda mahkeme oturışı olacaq, aslında Yaltada tutılıp terrorizmde qabaatlanğan söz, hususan Muslim Aliyev, Vadim Siruk, Arsen Ceparov, Emir-Usein Kuku, Enver Bekirov, Refat Alimov aqqında kete. Olarnı da Hizb ut-Tahrir teşkilâtına alâqası olğanında qabaatlanalar. Mabüsler 13 yıldan 20 yılğa qadar azatlıqtan marum ete bileler. Umumen alğanda, 100 yıl qapata bileler. Qırımda pervasız qalmağanlar dua keçirdiler. Их увезли с Крыма, незаконно обвинили в терроризме и хотят осудить на очень долгие сроки. В чем вина ихняя, за что дают такие сроки, нашему народу и джемату до сих пор непонятно. Иншалла, как мусульмане, как народ, как единое тело, мы должны сделать от себя зависящее, в чем-то помочь, поддержать семьи этих ребят. И сегодня мы решили сделать дуа в честь наших ребят. Пусть Аллах в скорейшее время освободит их. Ve advokat Edem Semedlâyev endi bağımız bar. Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Edem ağa, yarın Rostovda mahkeme işi başlanacaq, yekünlenecek ve siziñ fikriñizge köre, nasıl netice olacaq? Ну, итог данного процесса, конечно же, будет обвинительный приговор, потому что из нашей практики еще не было по данной категории дел оправдательных приговоров. И так как в Российской Федерации всего лишь 0,02% оправдательных приговоров, то и в этот раз не стоит рассчитывать. Тем более, когда прокурор запросил такие сумасшедшие огромные сроки на 6 человек, почти 100 лет лишения свободы в колонии строгого режима. Edem ağa, ileride de mına qarar çıqarılğan soñ, sizler nasıl mahkemelerge muracaatta bulunacaqsıñız, belkim de bu dünyada olıp keçken YSCP, daa diger Avropa Şurası, Avropa mahkemege nasıl areketleriñiz olacaq ileride de? Çünki siz bu çıqarğan qarardan soñ işni yekünlenmeysiñizmi? Действительно, после вынесения приговора на этом наша работа не заканчивается. Мы в обязательном порядке будем обжаловать в апелляционном военном суде данный приговор, так как это необходимая стадия для того, чтобы впоследствии подавать в Европейский суд по правам человека. И уже после того, как приговор вступит в законную силу, то есть когда будет апелляционное постановление апелляционного военного суда, то в обязательном порядке мы будем готовить жалобу в Европейский суд по правам человека. Ve soñki sualimiz, Edem ağa, bu insanlar, qanunsız qapatılğan soyları ve terrorizmde qabaatlanğan insanlar, olarnıñ kimler, nasıl işlernen oğraşa ediler bu Qırımda? Это разные люди, крымские татары, например, Эмир-Усеин Куку, которого Amnesty International признали узником совести. Он был правозащитником, он работал в администрации города Ялты, он не был чиновником, но как бы помогал людям. Муслим Алиев, строитель, который также вел обычный образ жизни. Сирук Вадим, он работал на рынке, торговал какими-то предметами. Поэтому это вот такие люди, никоим образом не связанные с терроризмом, тем более не связанные с государственным переворотом. Поэтому многие, конечно же, удивляются, когда слышат, что данных людей обвиняют в терроризме, обвиняют в государственном захвате власти. Как бы так. Çoq sağ oluñız. Edem Semedlâyev, advokat, biznen oldı ve biz de bu meseleni nezarette tutacaqmız ve yarın da bu meseleni muzakere etecekmiz. Sinaver ağa, siz nasıl bilesiz, ne sebep ile bu adiy insanlar, birinci böyle sayttıñız, qırımtatarlarnı çıqarmaq içün mecburen, amma biz köremiz ki, Qırımda yaşağan vatandaşlarımız küreşni devam eteler ve olarnı qapatalar. Olsun Emir-Usein Kuku, o da uquq qorçalayıcı. Kene de men tekrarlaycam, aytqanım, ne içün degende, halqqa basqı yapmaq ne şekilde mümkün? Bu, men bellesem. Eger de mına siz sovet devirinde, sizde de qapatqan ediler, olarnıñ usullarını sovet devirinde ve bugünki usullar, Rusiye Qırımnı işğal etken işğalcilerniñ de Usulları bir ya da bir deñişmeler barmı? Yoq, mınasa deñişmeler yoq. Kene de şu, kene de şu yolnen Rusiye kite, sovetlerniñ yolunen kite. Tek o zamandaki, o zamandaki bu qanunğa esaslanıp turıp, endi ebet öyle neler yoq edi. 20 yıl bere bilmey ediler. Eñ çoq o zaman on beş yıl bere bile ediler. O endi menim yaşlığımda. Ebette, ondan ögne bu ellinci seneleri ta 25 yılğacıq öyle bir neler bar edi. Maddeler. Amma şimdiki, şimdi bu Rusiyeniñ qanunlarına esaslanacaq olsaq, elbette, aqiqaten de anda Ukrainada da bar endi, tamam da endi qaysı bir cinaiy işlerniñ neticesinde ömür billâ de qapatmaq mümkünler. Amma bu bizim vatandaşlarımız. Yoq, siz bağışlarsız, mında, Bu siyaset böyle iş. mında, mında aynı zaman şimdi siyaset. rol oynay. Niçün degende, biz köremiz ki, Qırımda ekseriyetnen qırımtatarlarğa basqı yapıla. Ve ne şekilde deseñiz, eñ qolayını taptılar. Olar şimdi, bilesizmi, eñ qolayı ne ceetten bu, yani Hizb ut-Tahrir teşkilâtınıñ azaları diye. Amma Hizb ut-Tahrir teşkilâtı o aqiqaten de bazı bir memleketlerde yasaq etilgen Rusiyede, Özbekistanda da öyle yasaqlanğan teşkilâtlar. Avropa, Avropa memleketleri de episi birdey baqmay bu teşkilâtlarda. Asılında bu, men bellesem, musulman ümmetiniñ arasında da Farqlıca baqalar bu Bizim meselemiz teşkilâtlarğa. aytqanda, siz böyle prezident Zelenskiy bu vatandaşlarımıznı qaytarmaq içün böyle bir cedvelni tizeler. Siziñ fikriñizge köre, Azat etmek içün. Azat etmek, çıqarmaq içün bu Rusiye apishanelerinden. Nasıl beleysiñiz, qırımtatarlarnıñ sayısı Ne qadar ola bilir, siziñ fikriñizge köre? Men bilmeyim, ne qadar ola bilir, velâkin Olsun faiz ne? şimdi faizge de keçmeycem. Bizim meselemiz, bizim meselemiz şimdi Qırımda, bu qırımtatar cemaatınıñ içinde, asılında bu mabüslerniñ köz ögüne alacaq olsaq, Bizim çaremiz olğan qadar olarnı bu halqara tarafından siyasiy mabüsler statusını Olar bermege Ukrainada tırışmaq. berilmey. Yoq, Aslında biz olar tanımaq kerek. Olar cedvelge kirsetseler bu siyasiy mabüsler diye netilse, Amma o Suşenko da siyasiy mabüs olmağan böyle bir. Siz bağışlarsız, Suşenko kene de dünya tarafından öyle tanıla edi, doğrumı? No, elbette, bu Mında men qırımtatarlarnıñ. şimdi ruslarnıñ pozitsiyasını iç te köz ögüne almayım. Men halqara pozitsiyanı köz ögüne alam. Niçün degende, olarnı yiberseler bile, yani azat etmeye de tilim aylanmay, Çıqarsalar, apisten çıqarğanınıñ özünde kene de cema, dünya basqını neticesinde. İşte, Rusiye özü bir kereden bu yapqan işlerini ne tanıp turıp, yañlış tanıp turıp bularnı çıqarmaycaq. Yani, elbet, eger de bizim vatandaşlarımız siyasiy mabüs olaraq tanımasa, demek o cedvellerine Kirmege qıyınca olurmı ya da asan Ebe, ebe, ebet, biraz, biraz ağırca olacaq, niçün degende, olarnı ep çetleştirecekler, ep çetleştirecekler ve ekseriyetnen olarnı bu terrorist, bu, aytayıq, böyle bir nede, cedvelde tutacaqlar. Men ana ondan saqınam. Ne içün degende, eger de, eger de bu halqara teşkilâtlarnıñ tarafından siyasiy mabüsler diye statusı qabul etilse, ebette, o zaman yengilce olacaq. Ve daa bir siyasiy mabüs aqqında söz yürsetecekmiz. Asan Çapuhnıñ evinde dua keçti, soyları ve yaqınları toplaşıp, Onıñ sağlığı içün dua oqudılar. Hatırlatam ki, 2017 senesi noyabrniñ soñlarında Çapuhnen beraber Bekir Degermenci, Kâzim Ametov ve Ruslan Trubaçnı sanki dersiñ türk vatandaşından para para talap etkeninde qabaatladılar. Neticede olarnı eki, üç ya da üç buçuq yılğa ğıyabiy böyle apishanege qapattılar. Ve şimdi bağımız bar, Zair Smedlâ, Qurultay Merkeziy saylav komissiyanıñ yolbaşçısı. Zair ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Zair ağa, siz de anda olğanıñız duada. Aslında Asan Çapuh özüni nasıl duya, ne ayta bilersiñiz? Bilesiñiz, mına bu eki yılnıñ arasında Asan ağa o qadar böyle bir faal adam edi. Asıl da areketlerde, milliy areketten ğayrı, işte, serbest yürer edi, quvanar edi, şaqalaşar edi. Amma eki yıl bu zorbalıq arasında qapıshane, ondan soñ bu ev, evde olıp areket. Bütün areketlerden qapalı vaziyette davranışta, elbet, çoq zarar sağlığına kördi, eki insult keçirdi, sağlığı biraz Demek, zayıf alda Alla oğa sağlıq bersin, biz bu sebebinden cemaatnen toplaşıp, birinci istegimiz şu edi, ekinci, bütün bizim siyasiy mabüsler, qabaatsız mabüsler azat olsun dep ve qorantalarına qavuşsın dep dualarnı keçirdik. Ve ne deycem, baqıñız, başqa bir kimseler olsa, mına yaqında Sankt-Peterburgda bir dotsent bir qadınnı öldürip, parçalap netti ve oña bugün tırışalar üç yıl, demek, Böyle şekilde bermege. Neçün degende, o Medvedevnen yaqın, başqasınen kimsenen yaqın adam. Bu asıl qabaatsız insanlarğa üç buçuq, üç yıl berildi ve olar bir yıldan fazla bu hapishanelerde oturıp çıqtılar. Ve demek, başqa kimselerge, sözden, bu şu Rusiye qanunlarına esaslanıp, Bu müddet sayıla, sözden bir yıl, bir buçuq yıl dep sayıla. Aman, olarğa bir künü bile saymadılar. Sanki bellesem, Asan Çapuh o bir yıldan ziyade sanatoriyada, kurortıda raatlanıp oturğan dep, öyle qarar çıqtı ve bu ne zaman nisan ayında, yani aprel ayında olarğa mahkeme qararı çıqtı, üç buçuq Yıl ve ondan bu müddet saymağa başlanacaq eken. A başqa zaman asıl da bu qararlarğa kirmeycek ve sayılmaycaq. Öyle bir adalet. Zera ağa, bu türk vatandaşı vaziyeti nasıl? Aslında o, bilgenime köre, aslında da mahkemege kelmegen edi o zamanları. Şimdi mahkeme işi nasıl devam olacaqmı ya da yoqmı ve Türk vatandaşınıñ vaziyeti, siz onıñ aqqında ne bilesiñiz? Bilem, bu türk vatandaşı, demek, tabir endi qısayaq onı aldatıp otura, onen yaşay. Zaten men öz vaqtında aytqan edim, bu alfons, alfons. Apaylarınıñ hatırınen yaşay, aşay, olarğa bala yapa, bıraqa da kete. Türkiyede de bu davadan soñ barıp, birinci apayına ta bir bala yasadı da, bıraqtı ketti. Başqa bir, men onıñ adını aytmacam, ta bir dane Qırımda qadınğa ta bir bala yaptı ketti. Biz aytqan zamanda siz inanmañız, bu bu yalancı, bu alfons, bu julik, bu şuler degen vaqtında inanmadılar. Amma ne yapacaqlar? Aldandılar. Bugün endi o Soçide başqa bir qadınnen yaşay, mahkemelerge elbet kelmey. O, men bellesem, bu gizli hızmetlernen iş alıp barıla ve onıñ içün olarnıñ, demek, agentidir da. Onıñ içün bu bütün cinayetler o elinden çıqa. Sağ oluñız. Zair ağa Smedlâ, Qurultay Merkeziy saylav komissiyanıñ reisi edi. Çoq sağ oluñ, Zair ağa. Siz nasıl bilesiñiz, vaziyet nasıl olacaq bu işi boyunca? Birinciden cümleñizge selâmlar söylemege isteyim. Men daa eki kün evelsi Asan Çapuhnen özünen laf etken edim. E, özü telefon açqan edi. Ebet, lafı biraz ağırca endi, o tamam hap almazdan eveldeki dayın degil, ebet, insultnıñ tesiri tesiri çoq büyük, velâkin böyle kene de sağlam bu, qalpten sağlam, aytayıq, ruhtan sağlam, o Epimizge selâmlar sevledi ve niyet etem ki, endi qorantasına qaytqan soñ ne qadar, şimdi baqmayım, bu ğıyabiy. nesine qararına baqmadan, evde onı qoranta, men bellesem, o şarait biraz onı ayaqqa ayaqqa turğızır. Amma neticesini deycek olsaq, kene de, bilesiñ, mında tesiri oldı, men bellesem, olarnıñ bu böyle şekilde qararına, çünki men saqına edim, olarnı aqiqaten de qapap Rusiyeye yiberecekler, yiberir ediler. Men bellesem, mında bu Erdoğannıñ tesiri olğandır. Men neçündir bu meselede. Niçün siz öyle düşünesiñiz? Bilesiñ, Erdoğan ögünde tekrar-tekrar bu meseleler köterile edi ve men işanam, işanam, Erdoğan Putinnen körüşkende illâ ki o meseleni kötere edi dep tüşünem. Bu Türkiye vatandaşı Türkiye vatandaşı. FSB hadimleri onı qullandılarmı? Ebet, mali bu kün daa qullanadırlar, amma türk vatandaşınıñ aqqından bizler kele bilemiz. Niçün degende, mındaqı prokuratura cinaiy işni açıp turıp, onı İnterpolğa berse, Men bellesem, o öyle qolaylıqnen qatnamaz. O endi Türkiyeye de qolaylıqnen qaytıp barıp olamaz Amma edi. o Türkiye vatandaşı Rusiyege bara, Rusiye de olarnı qabul ete. Siz bağışlarsız, bu Rusiyeden ğayrı bir kimsege, bir o yerge barıp olamay. İnterpol cedveline tüşse, o sıñırnı keçkende ille bir tesir duyacaq. İlle bir tesir duyacaq ve Rusiye olam, men bilmeyim, başqası olam, erte-keç onı bermege Ukraina nelerine, organlarına tapşırma mecbur alında qalacaqlar. Mına siz Putin aqqında söz yürsettiñiz. Aslında Rusiye şaqacı Maksim Galkin Vladimir Putin astında külip çıqtı. Bunı o Astanada qayd etti. Keliñiz baqayıq. И нам рассказывают про Украину. Все время нам рассказывают про Украину. Меня уже так это достало. Я же не в Украине живу. Что вы мне все время про нее рассказываете? Вы нам про нас расскажите, как будто у нас... Так вообще, что у нас все наладилось, понимаете? И осталось только вот украинцам помочь. Нам никогда из вот этого рабства не вылезти, потому что, слушайте, при царе был царь, при э, коммунистах был генсек, тот же царь. Ну, немножко мы перешатались при Ельцине и опять обрели очередного царя. И они даже не знают, что есть другой президент. Они думают, что это не должность, что это сама должность так называется Путин. Понимаете? Путин это должность. И на Путине может быть только Путин. Sinaver ağa, siz nasıl bunı izaata bilesiñiz? Endi deñişmeler olamı? Yoq, siz bağışlarsız, sovet devrinde de Böyle şaqacılar çıqtımı? Sanada, sanada şaqacılar, Raykin olsun, soñra Jvanetskiy olsun, ebet, olar çıqıp ayta edi. Amma eñ büyük problem nede edi? Dünyada şaqacılar böyle bir nelerni köstergende, Cema, halq, akimiyet tesir ete edi, doğrulatmağa tırışa edi özüniñ yañlışlıqlarını. Amma asılında Sovet ükümatı olsun ve ali bugün Rusiye olsun, ne qadar aytılsa da, zalda külip qabul eteler o neni, yumoreskannı, ve lâkin tışqa çıqmay ve neticesi olmay. Yani bu neticesi olmaz. Çünki Albuki deñişmeler, ne qadar aytsañ bile, onı deñişmeleri olmay. Amma bu videonı milliondan ziyade insanlar baqıp çıqtı. İstese, istese beş million baqsın. Onda iş degil. Biz onıñ neticesini körmemiz. Ne içün degende, bir qaç fikirler bar bu hususta. Men aytayım, siz bu qaysı bir parçanı aldıñız, a bar başqa parçası, qayda dey, asılında Putinniñ fikiri böyledir. Olmaycaq bir meselelernen men mında dünyanı deñiştirmeye tırışam, Rusiyeni dünyada eñ küçlü devlet etmeye tırışam, sizler qaysı bir olmaycaq şeylernen maña netesiz, degen yerleri de bar. Onıñ içün, bilesiz, mında Eki taraflama bu meselege baqmağa mümkün. Bir taraftan, aqiqaten de böyle bir fikir bar ve oğa da qoşulmağa mümkün. Ne içün degende, Rusiye de tırışa köstermeye, olarda da aqiqaten de demokratiya tamamıyla boğulıp taşlanmağan. Mümkün tenqit yapma devlet başını ve ilâhre ve aytmağa rejim, qaysı bir rejim ve onı Pinoçetnen teñleştirme yaki daa qaysı bir Pol Potnen teñleştirme olmaz, çünki mına, Misal olaraq köresiz. Nümüneler bar ve çıqışlar bar. Sinaver ağa Kadırov, Milliy areket iştirakçisi musafirimiz edi. Çoq sağ oluñ, Sinaver ağa. Allah razı olsun. Beş daqadan soñ yayınımıznı Zaman devam etecek. Şevket Namatullayev kün devamında olıp keçken vaqialarğa yekün çekecek. Men ise 20 daqadan soñ bu studiyada sizlerni qarşılamağa azırım. Bizle oluñız.